Conas atá sibh gachéin ar YouTube. Caras goilgan seo ar nasisiríist ag immert begáín Call of Duty Black Ops a dó. Ach, ní hastíon am a bheith ag leabhart an numachar meall ar an gluthar seo, a thug YouTuber dar bhreanam supercool Isaacdom. In anad, testún am leabhart meall ar tedal an fi seo, mar sin muna bhfuil sim gut sa gameplay, fan timppel agus beidir go gcuirtsa sim anat. Nis, gaf me leis scéal as an tedal bíorla ach hasasta gom go gíoch réim sin níos lehanana de daoine an fi seo. Anis tastíonm play chunas acnamíocht na hhéireann a hocrú thar ihe cuoineagar sin. Anis chunas a dhéanamíad é seo, well, é mo thuairimse dá dus noch gachéin den is sa tír ag leabhart gaeilge ó amárach a raig ceapim go garbhah sé go mór le hacnamíocht na tíre. Agus céim difriochtaí ar thárlócht a mimis go léir ag caint gaelin. Well, nuair bhíonn tú ag play na hacnamíochta ceann na príomh imróirí sa scéal is se gnó. Má tá gnóthaí agsúil ag déanamh go maith, tá sé go maith an counter ára sin. Mar beag airgid ag scapa timppla an counter. Inis, má bhí míid go léir ag caint as gaelin, díana sé maithas do gachsáis gnó sa tír, agus bheith albalta scata gnóthaí nó a chruthú chomá. Tóg mar hampla an radio. Smuoinnig inis ar an íomhá seo atá cruthaithe agam. Tá gachéine ag leabhart gaelin ar fuair na tíre. A rion siad ar maidin agus testíonú éisteach leis an radio. Sé radio na Gaeltachta an príomhrá a bheith ann do Gaeilgeoirí agus gandát cúpla stáisiún beag eile. Nis béidir go minic cuidáir den na Gaeilgeoirí tanmhas orna ach beag annach go dtíine eile le spéisiúna difriúla i gceol nach bhfuil ar fáil as scoilinn. Mar sin beag spás sa bharge i gcóir stáisiún nó radio as Gaeilge, agus seachas a bheith immert ceol tradiisiúnta, béidir go mbeadh ceol pop nó rock á immert ag an stáisiún seo. Agus má tá stáisiún ar nó sa seo ar fáil, beag ceoltóirí agus áránní nó ag testáilt, a bheith ábalta ceol pop nó rock chuma as Gaeilge, agus cruthófar a heilig gnóthaí do na daoine seo. Ach sin deor cúpla sampla ó cad a thárlóch i meán áirithe ar bhain. Bheadh éileamh mór do annachchudhdaí a bhaineann leis an tanga i nach meán bheadh daoine ag lurg ceannéil YouTube ar nós me cheann sa Gaeilge, ag pléimhdaí ina bhfuil spéise ann mar hampla cluichí riamhachta a mo chása ach bhdaí eile ar nós fashion, cothú, leish, ó líocht, scanáin, gandát bheadh daoine ag lurg scanáin nua as Gaeilge agus clárcha telefís nua. Go bunúsach táim ag rá go mbeadh éileamh mór trasna gachsáis gnó go féidir leat smaoinmhar. As chomáile sin bheadh éileamh ann a gcóir annachchud gnó difriúla. Nadidir sin é mo thuairimse beidir go bhfuil tuairimí difriúla a gcuibh ach fág teachtracht agus aberlam cad a cheapan sibh. Ceapim go bhéidir linn annachchud maithas a dhéanamh sa tír seo agus tá súlagam sa todhchaí go mbeidh míad ag marachtant is dtír sever, glan, oscailte agus séir ó na Hamadáin atá á réith faoi láthair. Tá todhchaí na tíre i lábha na daoine óga, agus má dúsí míad is féidir linn annachchud bhdaí nua aimseire agus uair éifeachtacht a chrothú chun ó acnamíochta ausú agus rud éigean a chabhór go mór le sin is se a bheith leabhart ó tanga mar sin. Mar sé seo an tain slí chun íochmád beo, nó mar deirtar bethatanga í a leabhart. Inis tá sína mar bhuaich sáil rééis le supercool Isaac as an gameplay seo ina úsáid sin Type 25 agus úsáid sin sniper rifle chumá agus bharg sé hartar trocha duine agus ní fuair sé bás uair bháin sa bhauta ar fad agus ciaún dar bhauta i me chiad fi seile agus ciaú chun sa cheachnín sin cluthe ach maithe níon stíal le sleat más de thola til go dtí channel agus din subscribhóra detain. Inis má dú sé fiochantar an feature fad más de thola fág like carín se lom an ceannéil a scapa agus a fás mar sin duine sin agus cíime tú sa chiad fi seile lá go fáil. Time's almost up. UAV inbound. I've got you. Securing A. One down. Orbital
Orbital VSAT on standby.